Igo gabana igo. Nkorera igo igo gabana igo. Inche Naftali Nyaberi Onkoba, omo MC o Nyacheki. Momanyete Nyacheki? Nyacheki bora borogoro aria monyemanyete eramani? Aria igo togoteba chitamurenga. Korakunia ango igo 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 igo. Enkoroku Michael Mutume. Michael Mutume nomo MCA o Masige East korwa Nyamache, tokobwaterana nomwana ominto iga iga Moracha na abande. Etwachire iga iga ase amasikani amanene y'omwana ominto Gavana Paul Simba Arati gotarera emiradi egendererete ase eward eye. More nomogoko rero? Totenene boronge. Na rero naende ntwatwara omogutano nere, twamotebia iga, Gavana, twarorire epresident ya Kenya nkoirere ebinto ebinge bogere. Obomaene gose oborimo? Bono onwe mori korora? Twamotebia ng'a omogavana oito aye nomonto omong'aini, goakire siasa eng'aini. Ebinto buna ebi bikoborigwa bi'esukuru iga chikombiuta, ebinto bikoborigwa iga bi'eintaneti na amang'ana amange ye chilami, Omonto oratoe ne president. Rigia obong'aini obuya otokore moretere iga iga naintwe akore gento ki? Atokonye. Ere buya gose ere bobe? Ase siasa neche ike toyiake. Bono iga ngento ki totagete? Barenga batagete amagenderero kwanza? Thank you very much. Your Excellency twagosabeire amaya torae buya. Mbuya mono. Korango igateba tutam, goteba Simba Arati, gwateba tutam, Simba Arati, Simba Arati, Mogogete mobwate obogabana gocha bobasi. Mwanche tomoire gocha bogetuturo korari toraboigwa. Nonya egepindi eke ekemo. More tayari kobwegerera? Intwe seito bogetutu tonarete gokwana niga twarora mbuya tore nkwani iga amaiga. Mbuya mono. Ng'ogera twachaga? Kwana amarieta aya onsi. Mbuya mono inwe nabanto abang'aini. Inche nkorokwa Manane Richmond, inde omo MCA o Bogeka egotoka Kitutu Chache South. Riswali ndire nkobaboria, abang'ina, mbura nkoibora more abana? Tore iga, ebinto nebinge totagete tokorerwe neserekari. Gose bono? Nchera teiyo gavana araimoke ng'a aataete gokora siasa siasa bire amagenderero. Your Excellency, inche ndoche iga iga baitabire ng'a nkogenda ore bosio, torigerie ebinto ase bire, toorokie enchera. Ntogwanchera boigo? Intaete gokoorera abwo nkogotebia omo. Chimbeera ere ngokonyora mobwate. Bono omomura oyo oito twamogonkirie ntogasaine kogonkia oro ronde, tari boigo? Natigaretie emiaka ebere akoora oro. Etokoenda tomotigere ekero agonkire oro? Ntokomoirania? Mbarenge bagoteba ng'a gavana ngochia are kogonka chimbeera chionsi ibere. Mbuya mono. Intwe, ntegerere buya ake, ntagete tokore iga buna ababasi, ntagete motache inse. Mbare bakonya goonchoka amaa, bakonya kobatebia ng'a naintwe ntoro. Abande baetwe chigasi chikabasinya. Mbaetie emetungi? Abang'ina ase more ntaete motache inse, motebe nonya ndiri motararuga iga aria mwateba ng'a Nyasae Tata, bwate sesimba bw'Arati, agambe emiaka yaye ikomi. Kende gekomopinga, gekoenda gochia maate aria geterere giakere inse ng'a po. Ntoigwanaine? Bono iga egento gioka nkobatebia. Very good. Konya inche na Moracha twang'usire gavana tomoire arari Nyamache. Nyamache ntogenderete gokora egasi enene sana yokorosia chi back street. Samba oyo orera ng'a gaki inche okoba ande omwororo bono emotagete gonsionorera nse. Twancha ng'a yaya togende torore emechando abanto bao babwate. Mbobe twakorire? Ntwe mono inche. Inche ase emiaka eria yakwanwa ebere, eria Nyanusi bakwana. Narenge ase baria abanyamurenga, baria baare goteba ng'a gavana toratoiyererie mabere bobasi. Togasugumana, lakini rero iga ewodi yane ya Masige ninde nomogoko omonene ng'a yarabire se. Chipara chiria chiarenge chimbe bono ngonchoreria chire, gaki nimbwate esababu naende nkomorwania. Bono tinkobera ang'e nere, na inche nyore kende kiamobukokire nyomba rende. Tinaigwa. Barababangeire, baragambire, barachire iga iga. Mwaroche onkwega agocha obabekere naende obatebie ng'a ngokora are buna emechie ende agokora? Momanye goteba ng'a gavana tagenda bibere? Nonya omosacha omuya ase noyo ogotuoma kabere, bamotebie gavana atuome kabere? Mbare ng'a goteba ng'a gavana tuoma tuoma rioka rioka? Inwe abanto abaya. Erieta nkorokwa Omweshimiwa Wycliffe Siocha, mono abakondangeria embande. Ewodi nkogamba iga ekorokwa Ichuni, Nyaribare Masaba. Abaishimigwa babo basi bonsi pi noo bare aa. Abaishimigwa igo barangerigwa noyominto Sambo ototebi buna ase abaishimigwa bonsi nere bweka gavana agoakera ekura. Igo ntotiga gavana tomorete nere na gavana paka igo mbobe twakora? Mbobe twakora? Mbarenge ase more mogoteba buna naintwe tosibere inse emi aragende chitamu ibere. Gavana oito agende chitamu ibere, toraimokinge okoboko na. Getenga mbobasi, gesa naibore toranya goika iga iga, Omweshimiwa Sambo, mbuya mono sana ase ogotorenta gotarera abanto ba Getenga. Inche nkorokwa Jacob Bagaka, nde omo MCA o Masige West naboigo omokonyi bw'omonogeri bw'ebunge ya Kisii gose omo Deputy Speaker. Rero ntaete gotogia omogabana ase egento ekemo atokoreire ase ecounty yaito ya Kisii. Abanto baminto ase emiaka yaerire ikomi ntwanyorete obosibore bwe constitution engeni eyio yachete ase engencho yokorenta ugatuzi gose korenta amang'ana ye chicounty echi tobwate bono. Ecounty ya Kisii ase emiaka ikomi emetang'ani ekaba ase oborai bw'omosike Ongwae. Ekere twasoa ntwe etamu eye nomoshimiwa Simba, tokanyora amagenderero ainge gokorwa, iga ainge gokorwa chiwodi chinde chibwate chimilioni isano emo, echinde chimilioni ikomi, echinde chimilioni mia moja. Omweshimiwa Simba agaikaransa naba MCA, akarengereria ng'aki torakore egere amagenderero akogenda ase chiwodi chiaito chionsi pi 45 abe kare areng'aine egere kera omogusii ore Kisii County anyore amagenderero. Ntaete gogoakera mbuya mono Simba Arati ase okorengereria abanto baino na koinyora baria bare abataka gose okonyora kwabo kore inse. Mogwancha ng'a tobwate chimomura o Simba Arati? Intwe buna ababasi, nabate inche nomobasi nkorokwa Oromasi West gane. Abagetutu baminto mbagamba ase emiaka ikomi, ng'a nere ekeene intwe totigere gati gati? Omorero twarimetie? Ngoteba more ng'a emiaka naende ende etano egocha nomweshimiwa Simba Arati. Ngwancha more boigo? Tomobwatesie naende intwe ababasi etogo defend ekerogo ninka kere. Baria bakorigia chikura barigie ase bakorigia gochia lakini bobasi igaa intwe twensi pi ekero ndaegwe risakara rikire obogabana Tindochi ng'a nindigererie kabere, igo nkorigia ekaramu, mbeke Simba Arati. Timbwati ase ngochia goaka naende monto mong'ao. Na aye omogeni oikaransete iga akwarora emeremo ya Simba Arati. Mwakwanire amache nara, twarora chinyagitari korwa maate iga na ebinto binde ebinge. Tiga tomobwate si, arosie ecounty yaito egwenere. Nyasae abasesenie. Mbuya mono. Inche tinde.